Oke, di video kali ini kakak akan mencari mainan di dalam ban mobil yang warna kuning yang di sana kawan-kawan. Dengan alat bantu ember ini nih kawan-kawan untuk mengumpulkan mainannya kawan-kawan. Ayo kita langsung cari mainannya di situ kawan-kawan. Let's go. Lihat, wow. Banyak mainan yang tersimpan di dalam ban mobil yang warna kuning ini kawan-kawan. Lihat, banyak mainan tuh di dalamnya. Ayo kita ambil satu persatu mainannya kawan-kawan. Lihat, wow, lihat, ini ada mainan ikan Nemo kawan-kawan, warna hijau stabilo kawan-kawan. Lihat, wow, keren banget nih, warna hijau stabilo. Ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Wow, dapat satu mainan kawan-kawan. Ayo kita ambil lagi mainannya kawan-kawan. Wow, lihat, dapat lagi nih mainan. Lihat, wow, ini mainan ikan laut nih. Gak tahu apa nih. Namanya lupa lagi kakak nih kawan-kawan. Ayo kita langsung masukin ke dalam ember aja kawan-kawan. Dapat dua mainan kawan-kawan. Ayo kita cari lagi kawan-kawan mainannya. Wow, lihat ada lagi nih di sini. Wow, lihat, ini mainan ikan nila kawan-kawan. Lihat, ini warna merah dan ada coraknya warna putih dan warna biru kawan-kawan. Lihat, wow, keren banget nih. Lihat, ini ikan nila. Ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Wow, dapat 3 mainan kawan-kawan. Ayo kita cari lagi mainannya kawan-kawan. Wow, lihat. Wow, lihat kakak menemukan mainan mobil servis pesawat. Lihat. Wow, warna putih dan warna biru nih kawan-kawan. Lihat. Wow, keren banget nih kawan-kawan. Ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Wow, dapat 4 mainan. Ayo kita cari lagi mainannya kawan-kawan. Wow, lihat ada lagi tuh yang warna merah. Ayo kita ambil. Wow, lihat, ini mainan Kodomo. Lihat, ini mainan mobil mini. Lihat, wow, keren banget. Warna merah dan warna kuning nih. Wow, lihat, keren banget kawan-kawan. Wow, ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Wow, dapat 5 mainan kawan-kawan. Ayo kita cari lagi. Wow, lihat, ada lagi nih mainan. Wow, lihat, ini ikan badut kawan-kawan. Lihat, wow, keren banget nih. Ini mainan ikan badut warna kuning nih kawan-kawan. Lihat, wow, keren banget. Warna kuning. Lihat. Wow, ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Dapat 6 mainan kawan-kawan. Ayo kita cari lagi. Wow, lihat, ada mainan Transformer. Wow, lihat, keren banget. Mainan Transformer. Wow, keren banget nih. Warna coklat. Mainan Transformer. Lihat, keren banget nih kawan-kawan. Ayo kita langsung masukin ke dalam ember. Dapat 7 mainan. Kawan-kawan, di video kali ini kakak akhiri. Jangan lupa like, comment, and subscribe.